Apa? Metamba tau tore. Mangkapi tu sokko. Pamaju, pamaju, pamaju mi. Pamaju mi. Pamaju tu panglima. Ayo, re tu sandala. Tau tarupe matare tu lako boko. Nasau tu tau. Pamaju mi datu. Taru, taru, taru. Maka ada. Enggak. Mau ke sana ya? Iya. Kapan ke sana dong lah? Penaa. Ammanna kurannua. La untumbikan tolino. Ya. Ino kisiang-siang. Ia manna rannungku. Anak tua disali. Anna todo rarana. Aku. Anak tua disali. Anna todo rarana. Anna todo rarana. Kamu manna kurannuan. La untunduikan tolino. Ranjau, ranjau di bawah, hati-hati. Maju, maju, ranjau. Ranjau. Sampai ki. Pakamma'i marekona rammanni menettaruanna. Lubuk hati yang paling Kulolloan patondokta kutendeng padaenanta. Ucapan terima kasih. Lolloanna tondok Toraya taranakna lepongan bulan tentana matarik allo. Sahabat kerabat handai tola. Rantena tiampa sele. Baik wisatawan lokal. Lombokna tiampa lendo ti langi'. Manca. Tanetena umpentangngai langi'. Buntunna Ullalla Batara. From big family. Sesungguhnya Toraja negeri seribu impian. From the government. Sebenarnya bumi Lepongan Bulan, society in this tanah berjuta harapan. Especially lembah dan ngarai terbentang. So many kind, be kind here. So many the best attention and support. We have nothing to do the same to satisfy all of you. Funeral ceremony, big family, so sorry for those all. Akhirnya, semoga untaian tali silaturahmi sekaligus silaturahim yang kita bina, yang kita rakit, yang kita renda bersama di pelataran duka ini. Bagi yang menjadikan kitab Veda sebagai kitab sucinya atau yang beragama Hindu, kami mau sapa dengan kata Namo Buddhaya, salam kebajikan, padamo to. Yo, jadi yang merasa keluarga, la io mai Papa Ben, la io Mama Ben, tama nasangki' lamba-lamba. Jadi, mane ti opi riki' lamba-lamba masiang. Sapu-sapu, iammi la mpasilagai jako, rampokomi daftarri inde inan protokol. Parinding inde tarampak mesa'. Butung masiga-siga apa minto? Ya. Ya, dua PKK lagi masuk. Partai kedua nanti ya, Bonga Sokko versus Tekken Langit. Setelah itu partai ketiga nantinya, Bonga Rante Kalimbuang versus Todi Bintang Silalan. Sudah tiga pasang. Weh, dami silema. Tae' mata dibangun pasang. Pertama, panggilan Bapak Nawawi, Bapak Nawawi, mohon ke meja ke depan protokol. Taruh di bahu. Ya, lagi, lagi, lagi 5 meter, lagi 5 meter. Ya, lagi, lagi, lagi. Ya. Lagi, lagi, lagi. Maju, maju, maju. Ya, maju, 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 maju. Tiring dulu, tolong silakan berita ke. Anu, tiring. Ya. Ya, sama dengan tengah, silakan sini tolong ya. Sama nih. Ya. Terima saga-saga. Ya. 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 Boleh. Iya, iya. Iya. Turun jauh tuh, nah, kota gua mana jauh mata, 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 iya. Iya, iya, iya. Iya. Untuk sementara, pokoknya dari kita stop di sini. Buka jalan bareng-bareng, Robi, boleh aku otomatis. Oke, keren aku. Oke. Ya. Oh, ini jangan marah, tuh. Stop, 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 stop. Iana ma'dokko melo mate ambe'ta tang Toraya, lan Toraya, Bapak Bupati Tana Toraja. Sadia ko mutu tama musik, lima musik gitu. Na marassan to sajadi katu tomatuangki, to ma'pairu, na ma'pairu langngan inde to tendako sia inde to lemba-lemba. Lalu lantang. Ada to. Biar di sini delapan orang. Aku pakai pemain pakai begini. Ya, bukan dulu. Ya. motor sebagian. Ya, turun sebagian. Lo sana di kete ibu nama minta mati itu loh. Bisa so anu datu ke buda bangkung jauh. Tapa kio tumbangan te tu tampakna, taturunni mai dapanna maingkanni tau de lakkan. Oke. Terima kasih. Dorong, masuk. Oke, dorong lagi. Dorong. Oke, dorong lagi. Oke, terima kasih. Taturun rokko to. Na maingkanni tau inde.